welcome today to my class, Chef Tarek Hosari. So since I was a kid, I was always inspired to be a pastry chef and to grow in that career. Because I have 10 years of experience, of course, I've been through a lot of issues and problems in my career path. I worked very hard day and night, and I had to. Yeah, so like I worked day and night throughout the years, and now I'm happy with my growth throughout the years. It's not easy, of course, but with the hard work, you can reach whatever goals you have. ค่ะสวัสดีค่ะในนามของโรงเรียนเสถียรเสถียรในพระราชูปถัมภ์นะคะต้องขอบคุณนะคะที่ได้ให้โอกาสในการมาสร้างงานสร้างอาชีพให้กับเด็กๆหูหนวกนะคะแล้ววันนี้นะคะ
จากที่ได้เดินเข้ามาในห้องนี้มีความรู้สึกว่ามันเป็นห้องเรียนที่มีความสุขนะคะแล้วก็ได้รูปแบบของการบริหารแบบใหม่ว่าการที่จะสร้างคนคนหนึ่งนะคะที่เป็นเดฟนะคะให้ประสบความสำเร็จนั้นความสำคัญอยู่ที่ครอบครัวนะคะแล้วก็คนรอบข้างให้โอกาสนะคะแล้วก็ได้เห็นถึงความสัมพันธ์ในครอบครัวที่ว่ามีการสื่อสารด้วยการไปทางเดียวกันนะคะแล้วก็เรียนรู้ด้วยการปฏิบัตินะคะเขามีความพยายามมากเป็นรูปแบบตัวอย่างที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆหูหนวกของโรงเรียนเสถียรเสถียรในวันนี้ที่มาก็ประทับใจมากนะคะแล้วกลับไปนะคะแนวคิดอันนี้ก็ยังจะไปทำต่อในห้องเรียนว่าการที่เรียนรู้ในห้องเรียนอย่างเดียวนั้นยังไม่พอนะคะเมื่อเราออกมานอกห้องเรียนเราได้มีการแลกเปลี่ยนซึ่งรูปแบบการเรียนรู้ในวันนี้ก็เหมือนว่าเด็กๆได้ปฏิบัติจริงแล้วก็สร้างสัมพันธภาพที่ดีในเวลาไม่นานก็เข้าใจกันได้ว่าการที่เป็นเดฟนั้นไม่ใช่เป็นอุปสรรคเลยกลับเป็นโอกาสค่ะ Hi, my name is Madhu and I'm here in Nana Square for this amazing experience of baking today. Usually I'm not a baking person, I'm more of a cook in dishes and everything. But my friend Sonia right here said, let's go for this class today. And I said, okay, why not? And I just learned that baking can be real fun and interesting. And the recipes that the chef Tarek made today were very easy, simple, but still so yummy. And he explained everything so nicely and step by step. And I realized it's really interesting. And the food was great. My favorite was the cheesecake because I just love cheese. And this cheesecake was so light. It was not even like heavy and I just could go on and eating. But I had to stop. Sooner or later, I had to stop eating it. A great day and a great, amazing experience. Hi, I'm Sonia. I'm also here in Nana Square for the event. And it's lovely being here, the lovely recipes, it's very simple, and Tariq was too good in his work. I mean, the teaching he was doing, he was very good at it. And yes, my favorite was cookies and the cheesecake. It's lovely. I love baking, so I couldn't miss this chance at all. Anyway, thanks so much for letting us know. Thank you. This evening was a perfect blend of art and culture. It was an occasion that brought out the young artists and allowed them to get more involved and understand the wonderful teachings of Devji.